Hello mga tataog. Atong panalanginan sa atong Ginoo nga happy Sabbath Saturday naman ugma ang tataog pang Ginoo. Standing on the promise ni mag hatag po ta og giyon nga pag-ampo. Hey, standing on the promise of my Christ, my King, till eternal age let His praises reign. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promise of God. Standing on the promise of God, my Savior. Standing. I'm standing on the promise of God. Standing on the promise that cannot fail. When the howling storms of doom and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promise of God. Standing on the promise of God, my Savior. Standing. I'm standing on the promise of God. Standing on the promise I cannot fail. Listening every moment to the Spirit's call. Resting in my Savior as my all and all. Standing on the promise of God. Standing on the promise of God, my Savior. Standing. I'm standing on the promise of God. May gabi basa to Biblia. Mateo 11, Kapitulo 11. Ang mga tinunan ni Juan, mga Bautista. Number 1. Og nahatabo nga pagkahuman ni Hesus paghatag sa mga sugo sa iyang napulo og duha ka mga tinunan. Migikan siya didto sa pagtudlo og pagmantala sa mga lungsod nila. 2. Karon sa nakadungog ni Juan dito sa bilangguan sa mga buhat ni Kristo. Nagsugo siya pinaagi sa iyang mga tinunan. Numero 3. Sa pag-ingon kaniya, ikaw ba kadtong muani kod magahulat pa? Ba kami og lain? Numero 4. Og sa mitubag si Hesus miingon kanila, pangadto kamo og suginlan ninyo si Juan sa mga butang na inyong hingdunggan og hingkit-an. Numero 5. Ang mga buta na nagpakakita og ang mga bakol na nagpakalakaw, ang bungol nakadungog, ang mga minatay nga banhaw og ginawali alang sa mga kabos ang maayong balita. Numero 6. Ug bulahan katong dili makakaplag kanako og kahigayunan sa pagkapangandol. Numero 7. Ug sa milakaw kini sila misugod si Hesus sa pag-ingon sa katawuhan naha tungod kang Juan.
Unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw sa kamingawan usa ba ka bagay nga ginahapay-hapay sa hangin? 8. Unsa ang giadto ninyo sa pagtam-aw sa baka tawo nga nagasul-ob og mga panapton nga hamili ania karon ang mga nagagamit og mga panapton nga hamili anaa sa balay sa mga hari. Numero 9. Apan unsa ang giadto ninyo sa pagtan-aw sa bakaha o sa baka manalagna? Oo, nagaingon ako kaninyo og labaw pa kay sa manalagna. Numero 10. Siya mao ang hingtungdan sa mahasulat ania karon ang akong gisugo, ang akong manulundas sa tubangan sa imong nawong nga nagaandam sa imong dalan sa tubangan mo. Samanta sa 19. Numero 11. Sa pagkamatuod magaingon ako kaninyo nga sa mga nangatawo sa mga babayi walay usa nga mitindog nga labaw pa kang Juan nga Bautista. Apan ang labing diyutay sa gingharian sa langit labing dako kay kaniya. Numero 12. Ug sukad sa mga adlaw ni Juan nga Bautista hangtod karon ang gingharian sa langit nagaantos sa paglugos ug ang mga manglulugos nagaagaw niana pinaagi sa kusog. Numero 13. Kay ang tanang mga manalagna ug ang kasuguan na nagtagna hangtod kang Juan. Number 14. Ug kung buot kamo magdawat kaniya siya mao katong Elias nga umalanhi. Numero 15. Ang mga idulongog sa magpatalinghog. Numero 16. Apan sa kang kinsa ko ba igapakasama kini kaliwatan siya sama sa mga kabataan nga nagalingkod sa baligyaanan nga nagatawag sa ilang mga kauban. Numero 17. Ug nagaingon ginapatunggan kamo namo sa mga flauta ug wala kamo managsayaw ginaminatayan namo kamo ug wala kamo managbakho. Numero 18. Kay mianhi si Juan nga wala magakaon ug wala magainom ug sila nagaingon siya adunay yawa. Numero 19. Mianhi ang anak sa tawo nga nagakaon ug nagainom ug sila na nag-ingon ania karon ang usa ka tawong ulitan ug palainom sa bino abyan sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala ug ang kaalam ginapakamatarong sa iyang mga buhat. Amen. Gipangga mo ako karaoke.
Ipangga mo ako, matod sa pulong mo, pisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos, dagon ko ikaw. Gipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos, dagon ko ikaw. Ikaw, bagas yung pahulog, alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos, daingon ko ikaw. Ikaw, pagasimpahon o alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Apan ang Diyos nagapadayag sa iyang gugma alang kanato pinaagi niini nga bisan sa mga nakasasala makita si Kristo nagpakamatay alang kanato, mga taga Roma 5:8. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagasimbahon o kalagaran ko ikaw. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Ikaw. Thank you, Lord. Amen. Like and comment. Share this video. Bye-bye. Love you.